إن شاء الله, къе чун и чилин винел къекъвенвай, виридалайни чирвал авай дишегьли тир, رسول الله صلى الله عليه وسلمдин уьмуьрдин юлдаш тир, муъминрин диде тир, Абу Бакр Сиддикьан руш тир Аишадикай рахада чун. Аллагь рази хьурай адалайни, адан бубадилайни. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Ам муъминрин диде я. Аллагь Тааладиз виридалайни пара кӀанзавай ва виридалайни мукьвал тир Мугьаммад пайгъамбардин صلى الله عليه وسلم гьабиба я, яни виридалайни рикӀиз кӀани инсан тир. Ам Мугьаммад пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдиз итимрикай виридалайни мукьвал тир, виридалайни пара кӀанзавай Абу Бакр Сиддикьан руш тир Сиддикьа я. Вични Меккеда яшамиш хьана, ахпа Мединада яшамиш хьанвай Аллагьдин пайгъамбар тир Мугьаммад صلى الله عليه وسلمдин уьмуьрдин юлдаш я, дуьньядани ва ахиратда. رضي الله عنها, Аллагь адалай рази хьурай. Адан куня Умму Абдиллагь я, Абдуллагьан диде. Вичиз аялар авачтӀани, са юкъуз лагьана: يا رسول الله, вири и папариз куня ава лагьана, заз авач. Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم лагьана: вун Умму Абдиллагь я лагьана. Гьадан рикӀиз хвеши хьуй лагьана. Адан лекъебрикай я أم المؤمنين. Вучиз лагьайтӀа Аллагьди سبحانه وتعالى Аль-Агьзаб сурадин 6 лагьай аятда муъминриз икӀ лагьанва: النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم. Пайгъамбар муъминрилай чпин нефсинлайни чпиз мукьвал я, ва адан папар, юлдашар абурун дидеяр я, яни муъминрин дидеяр я. Аиша, Абу Бакр Сиддикьан руш, رسول الله صلى الله عليه وسلمдин юлдаш, муъминрин диде я. Бухари ва Муслима риваятнавай гьадисда Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдивай хабар кьурла, ваз виридалайни пара кӀанзавай инсан вуж я лагьайла, Аиша лагьана. Бес итимрикай гьадан буба лагьана, яни Абу Бакр Сиддикь. Ахпа вуж лагьайла, Умар ибн Хаттаб лагьана. Аллагь рази хьуй абурулай виридалай. Ва гьакӀни адан лекъебрикай я Мубарраа, яни Аллагьдин патай михьивилиз акъуднавай дишегьли. Мунафикьри буьгьтан вегьей чӀавуз, Аллагь سبحانه وتعالىди Нур сурада 11 лагьай аятдилай башламишна гьана агъуз аятар кӀелиз, стхаяр, квез аквада гьикӀ ам михьивилиз акъудзаватӀа. Ва гьакӀни адан лекъеб я Тайиба, яни пак, саф, михьи. Бес Аллагь Таалади Нур сурадин 26 лагьай аятда лагьанвачни: والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات. Пак, михьи дишегьлияр михьи итимриз, михьи итимар михьи дишегьлийриз. Ва гьакӀни адан лекъебрикай я Ас-Сиддикъа, яни садикь дишегьли. Ва гьакӀни Гьафиз ибн Гьажар رحمه الله лугьузва хьи, адан лекъебрикай я Аль-Гьумайра, ва амани лацу экуь якӀарин иерди лагьай чӀал я, тек-туьк авай тир арабрин арада. Ва гьакӀни адан лекъебрикай я Муваффакъа, яни Аллагьдин патай бахт авайди, бахтлуди. Ва Аиша гафунин мана яшамиш жезвай, уьмуьр тухузвай дишегьли лагьай чӀал я. Ва дидедин тӀвар риваятра атайвал Зейнаб, Умму Румман я. Адан стхаяр Абдуррагьман, Абдуллагь ва Мугьаммад, вахарни Асма ва Умму Кулсум. Ва Аишадиз, Аллагь адалай рази хьурай, нек ганвайди я Абул Къуайсан юлдашди, яни гьам некедин диде я. Ва Мугьаммад пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام пайгъамбар я лагьана жемятдиз хабар гайила, кьуд лагьай ва яки вад лагьай йисуз Абу Бакр Сиддикь ва адан юлдаш тир Зайнаба дин кьабулна мусурманар яз, яни мусурман хизанда дидедиз хьанвайди я Меккада. Гьа кӀвале чӀехи хьанвайди я. Абу Бакр Сиддикь Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم патав физ, илим къачуз, амалзавай тир ва хизандиз чириз, гьакӀа гъвечӀи чӀавалай гьа илимдин къене хьанвайди я. Аллагь адалай рази хьурай. Ва и Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин сад лагьай юлдаш тир ругуд аялдин диде Хадижа, Аллагь адалай рази хьурай, дуьньядилай фейила, адан патав Абдуллагь ибн Мазъуна юлдаш атана икӀ лагьана: Я Расулаллагь, вун эвленмиш хъжезвачни? Ада лагьана: За вуч къачун? Лагьана: Ваз рушар кӀан хьайитӀа, руш ава, папар кӀан хьайитӀа, папарни ава лагьана. Вуж я лагьайла, Абу Бакр Сиддикьан руш тир Аиша лагьана. Папарикайни Замъадин руш Савда. Ва Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم рази хьана, Меккада амаз це лагьай тир Аиша, ахпа Мединадиз хтана еке руш хьайидалай кьулухъ, ахпа къачур тир. Ва Меккада амаз къачунай Савда, Аллагь адалай рази хьурай, Замъадин руш. Лугьузва Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم, Меккадай Мединадиз хтай вахтунда Жабраил малаикди ахварай вичиз пуд сефер къалурна лагьана. Ихьтин парчадихъ галаз вичиз лагьана лагьана: Им я ви уьмуьрдин юлдаш дуьнья ва ахиратда. Вич тамашайла, Аиша тир лагьана. Вичи лагьаналда, эгер Аллагьдин патай эмир ятӀа, гьам за къачуда. Ва эвленмиш хьана. Ахпа кьиле Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдихъ галаз яшамиш жедайла, пара кесиб яшамиш жезвай тир. КӀвале я чирагъ авай тушир, я кьвед лагьай мес авай тушир, гьа са мес авай тир, гьатта ястухар хъуцугунарни авай тушир. Ахпа са вахтар алатайла кьвед лагьай мес хьана ва ястухар, гьахьтин затӀар хьана кӀвалин къене. Ва тӀуьнрикай рахайтӀа, пара вахтара ядни хурмадал яшамиш хьанвайди я. КӀвале хуьрек авуна недай затӀар авачиз. Амма رسول الله صلى الله عليه وسلمдаз шикаят тавуна яшамишдай сабурлу дишегьли тир, Аллагь адалай рази хьурай, адан бубадилайни. Бухари ва Муслима риваятнавай гьадисда лугьузва Аишади, Аллагь адалай рази хьурай, вичин вахан аял тир Урвадиз, Аллагь рази хьурай адалай. Кьве вацралай пара жедай тир лугьузва, хуьрек ийидай затӀ авачиз са кӀвалени Пайгъамбардин юлдашрин. Бес куьне вуч незвай тир лагьайла, хурмани яд лугьузва. Бязи вахтара и къуншияр авай тир лагьана, девеяр авай, гьабуру нек гудай тир ва Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام чаз гудай тир. Ва гьакӀни Бухари ва Муслима риваят ийизва, лугьузва Аишади, Аллагь рази хьурай, Мугьаммад صلى الله عليه وسلمдин хизанар пуд юкъуз кумаз-кумаз са чӀавузни лугьузва къуьлуькай авунвай тӀуьналди тух хьайи туш, та Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام дуьньядилай фидалди. Яни тух вахтунлай гишин вахтар пара хьанвайди я. Ва гьакӀни Бухари ва Муслима риваятнавай гьадисда Аишади лугьузва, Аллагь адалай рази хьурай, Мугьаммад صلى الله عليه وسلمдин хизанди лугьузва са юкъуз тухдалди недай кьве чӀавуналди тӀуьн гьатнавай туш. Са сефер тухдалди тӀуьртӀа, кьвед лагьайди хурма тир лугьузва. Яни кьвед лагьай сефер гишин хьана нез кӀан хьайила, недай шей авач, хурма незвай тир. Лугьузва Аишади, Аллагь адалай рази хьурай, رسول الله صلى الله عليه وسلم дуьньядилай фейила, кӀвале авайди са тӀимил мух тир лагьана. Гьам са кьадар вахтуналди вичи нез хьана лагьана, куьтягь жедалди. Гьа мухни Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди вичи дяведа алукьзавай хьтин пекер авай тир, гьам залог гана ягьуддивай къачунвай мух тир, صلى الله عليه وسلم. Имам Муслима риваятнавай гьадисда лугьузва, Пайгъамбардин عليه الصلاة والسلام кӀвализ мукьвал са къунши авай тир, фариси лугьуз. Хъсан яд галай якӀун хуьрекар ийизвай тир. Са юкъуз авуна Пайгъамбардиз эверурла, Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام икӀ лагьана: бес Аиша? Ада лагьана: ваъ. Пайгъамбардини лагьана: ятӀа зунни къведач. Са арадилай мад хтана эверна: бес Аиша? Лагьана кьвед лагьай сефер. Ваъ лагьайла, ятӀа зунни къведач лагьана. Пуд лагьай сефер эвериз хтана. Мад лагьана: бес Аиша? Ахпа эхь, гьамни галаз ша лагьана. Ва Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди Аишадиз хабар гайила, чеб лагьана хвешила, сад-садалай алатиз фена лагьана къуншидин кӀвализ. И гьадис имам Муслима риваятнава. Ва кӀвале недай затӀ авачтӀани, амма Аишади رضي الله عنها вичи вич иер безетмишна къалурдай тир Пайгъамбардиз عليه الصلاة والسلام. Гъиле гьатай гуьмуьшдин ва маса тупӀалар, затӀар кутадай тир. Ибур вучар лагьайла, лугьудай тир: я رسول الله, за ваз безетмишнава жува жув. Аллагь рази хьуй адалай. Лугьузва Аль-Кьасим, Мугьаммадан хва, яни Абу Бакр Сиддикьан хтул, Аишадин رضي الله عنها хтул жезва, аяр пекер алаз, рангунин ва къизилдин тупӀалар галаз акунай са юкъуз. Пекер акьван авай тушир, гьа са балушка жезвай тир, ва мад са аяр са пек авай тир, гьа вири сусар гъидайла Мединада къвез гьадавай къачузвай тир. Яни свас тухвана вахкуда лугьуз. رسول الله صلى الله عليه وسلمдиз шикаят тийидай, гьадавай илим къачуз, гьадаз безетмишиз, иер гафар лугьуз яшамиш жезвай са инсан тир, Аллагь адалай рази хьурай. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдиз акӀ къуллугъ ийидай тир, гьатта Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдин кьилин чӀарар эвегьиз, ада сарар михьи авур сивак чуьхуьз вахкудай тир. Ва Пайгъамбардиз عليه الصلاة والسلام пара итир ядай тир. Бухари ва Муслима риваятнавай гьадисда лугьузва, Аишади, Аллагь адалай рази хьурай, гьаждал фидай вахтунда виридалай хъсан итирар ягъанай лугьуда вичи Пайгъамбардиз عليه الصلاة والسلام. Ва риваятра атайвал, чи Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди лугьудай тир: и куь дуьньядалди заз пуд шей пара кӀан хьанва: итир, папар ва рикӀин шадвал купӀуна жедалди. Яни виридалай пара кӀанзавайди капӀ тир. Аллагь Таалади галаз рахазвай хьиз ибадатзава эхир. Гьамиша итирда авай ва са шумуд сефер сарар михьдай инсан тир رسول الله صلى الله عليه وسلم. Къуьнерив агакьиз-агакь тийиз яргъи чӀарар авай тир ва амани Аишадиз арзавай тир, Аллагь адалай рази хьурай. Тамаш, стхаяр, гьихьтин хизан ятӀа, гьабур я чи чешне, صلى الله عليه وسلم ورضي الله عنها. Аллагь рази хьуй Аишадилайни, адан бубадилайни ва адан бубадин бубадилай ихьтин тербия ганвай. رسول الله صلى الله عليه وسلم азарлу хьайила, амма виридалай хъсан тиб, медицина чизвай инсан тир, векьер-кьаларикай дава-дарман ийиз гузвай тир. Ва гьакӀни Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин гъил кьуна, яни гьадан гъил берекатлу я эхир вичин гъилелай, Къулгьу, Фалакь, Нас, Къуръандин сураяр кӀелиз Пайгъамбардилай алтаддай тир, عليه الصلاة والسلام. Рамазан сивер къазаяр амукьайла, къведай Рамазандиз мукьвал тир Шабан вацра къаза хъийидай тир. Гьи варцар акъатна къаза сив кьадачир ада, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдиз къуллугъун патал. Гьа икӀ Пайгъамбардихъ галаз عليه الصلاة والسلام 9 йисуз яшамиш хьанва. Ва Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام адалай рази хьанвайди я. Ва Аллагь Таалани адалай рази хьанвайди я. Ва и кар пехил, зиндикь кафирриз такӀанзаватӀани. Имам Бухариди риваятзава, лугьузва Аишади, Аллагь адалай рази хьурай, Аллагь Тааладин няметдик акатна, رسول الله صلى الله عليه وسلم дуьньядилай фидайлани зи кӀвале хьанвайди я, зи юкъуз ва ада кьил зи кӀеме авай тир хурал алаз. Ва лугьузва и Аишадин стха авай тир Абдурагьман, رسول الله صلى الله عليه وسلم гьа дуьньядилай физвай арада гъиле сивак аваз атанвай. رسول الله صلى الله عليه وسلم идан гъиле авай сивакдиз килигайла, Аиша, Аллагь адалай рази хьурай, гьасятда гъавурда кьунва, ада сивак кӀан хьанвайди. Сивак кӀанзавай лагьайла, رسول الله صلى الله عليه وسلمдивай рахаз жезмачир, кьилив ишара авуна, ун лагьана. Ва ам кӀеви тир. Ва Аишади, Аллагь адалай рази хьурай, вичин сараралди гьам чӀакьвана, щётка хьиз авуна, Пайгъамбардив вигана ва сарар михьна, са тӀимил вахт хьанач, дуьньядилай фена رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم Аишадин кӀеме аваз, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин кьил Аишадин хурал алаз. Ва гьа رسول الله صلى الله عليه وسلم дуьньядилай фей гьа чкадал, гьа кӀвалин къене гьанал эгъвена сур авунвайди, къе гьанал аламазма. Ва са кьадар вахтуналди гьа сур авай кӀвале яшамиш жезвай тир Аиша, Аллагь адалай рази хьурай, ахпа са вахтунлай цал авуна кьатӀ авурди я. Ва 2 йисни варцар алатайла, адан буба Абу Бакр Сиддикь дуьньядилай фейила, гьа гьадан патавай эгъвена кутур тир. Ва са 10 йисалай мад Умара тӀалабна, ихтияр къачуна вични гьадан патавай кутун. Ва Аишади, Аллагь адалай рази хьурай, разивал гана. Гьакьван чӀавалди гьижаб алачиз кӀвалин къене авай тир. Умаран сур атайдалай кьулухъди гьижаб алачиз а кӀвализ гьахьзавай тушир. Умаракай رضي الله عنه, дуьньядилай фейидалай кьулухъ сурук галай инсандикай гьая регъуьвализ. Тамаш رسول الله صلى الله عليه وسلمдин юлдашдин, Абу Бакр Сиддикьан рушан гьаядиз. Им къе жи дишегьлийриз мисал я, чешне я, Аллагь адалай рази хьурай. Ва за тӀалабзава къе муъмин дишегьлийривай, гьижаб алукӀна, и куьчеда авай итимрин виле тумир, жезмай кьван кӀваляй акъатмир. КӀвализ мугьман атайлани, итимрин вилик акъатмир. رسول الله صلى الله عليه وسلمдиз ам акьван пара кӀандай тир, акьван гьуьрмет ийизвай тир. Са къуз яргъалай яракьрал къугъвазвай итимар акурла, Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام икӀ лагьана: «Ваз тамашиз кӀанзавани?» Ун лагьайла, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди вичин кьулухъ чуьнуьхна итимри таквадайвал, вичин юлдаш пекинал. Гьа кьулухъай килигиз ганва, гьил бес яни лагьайла, эхь лагьайла, ахпа рахкурналда вич кӀвализ. Ва رسول الله صلى الله عليه وسلم яргъал рекьиз фидайлани чуп вегьена папар тухудай тир вичихъ галаз. Са къуз Аиша галаз фей вахтунда абуру сад-садалай алудун патал звер авур тир. Сад лагьай сефер Аиша вилик акатнай, кьвед лагьай сеферни رسول الله صلى الله عليه وسلم икӀ лагьана: «Им а алатай сефер на залай алудайда». Ва رسول الله صلى الله عليه وسلم юлдашарни галаз а гьаждал фей вахтунда инсанри вирида умрани гьаж авунвай. Аишадивай, Аллагь адалай рази хьурай, себеб аваз са шейни хьанвачир, шехьиз ацукьнавай. رسول اللهди صلى الله عليه وسلم икӀ лагьана: «ТӀаваф ийимир, амай кӀвалахар ая», — лагьана. Ахпа икӀ лагьана: «Вирида умрани гьаж авуна хъфизва лагьана, за бес тек са гьаж ийида». Ва رسول اللهди عليه الصلاة والسلام ихтияр ганай вичин стха Абдурагьманаз, лагьана хьи, вач, им аватӀа, гьарамдин территориядай акъудна, исятда Аиша миски алай чкадал. Гьанлай ният авуна, умра хъувурай лагьана гьадаз ихтияр ганай. Аллагь рази хьурай, гьадан рикӀ шад хьуй лугьуз. Ва رسول اللهди عليه الصلاة والسلام икӀ лугьудай тир: «Я Аиша, заз ваз закай хъел атай вахтни, хъел авачир вахт заз чир жезва. Чвелай чир жезва лагьайла, икӀ лугьудай тир: вуна лугьузва, я Аиша, залай рази чӀавуз, ваъ, Мугьаммадан Раббидал кьин хьуй. Хъел авай чӀавуз лугьудалда, ваъ, Ибрагьиман Раббидал кьин хьуй, яни Ибрагьим пайгъамбардин». Лугьузва Аишади: «Эхь, гьа гьакӀ язва, я رسول الله. Амма, я رسول الله, хъел атайла ви тӀварцӀелай гъейри тергзавай затӀ авач». Са къуз Абу Бакр Сиддикь رضي الله عنه, Аишадин буба я ман, кӀвализ фейила, Пайгъамбардин عليه الصلاة والسلام ванцелай ван хкажна акурла, вичин руш яз кӀан хьана. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام гьабурун кьведан арадиз гьахьна, яз ганвач. Ва Абу Бакр Сиддикь вичин рушакай хъел аваз акъатна кӀваляй фена. Са шумуд йикъал алатайла, Абу Бакр Сиддикьаз ван къвезва хьи, رسول الله صلى الله عليه وسلم ва Аиша хъуьрез-хъуьрез рахазва. Атана икӀ лагьана: «Зунни а куь дуст вилик кутур, куьне зун гьикӀ куь дяведик кутунатӀа». Ва Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьана: «Ийида, ийида», — лагьана. Ва Аиша, Аллагь адалай рази хьурай, رسول الله صلى الله عليه وسلم дуьньядилай фейила кьулухъ йифди кпӀар ийидай тир, юкъуз сив кьадай тир, гъиле са шей гьатайла гьасятда садакьа гуз, гьа гьакӀ яшамиш хьана Абу Бакр Сиддикьан девирар, Умар, Усман, Али ва Муавиядин девир атайла, 65 йисалай алатнавай тир. 58 лагьай, бязибуру лугьузва 17 ва я 59 лагьай йис гьижрадал лугьузва, дуьньядилай фена, Аллагь адалай рази хьурай. Ва Мединада Бакъи, гьа رسول الله صلى الله عليه وسلمдин муькуь юлдашар кутунвай чкадал Бакъи сурара кутунай ам. Жаназани Абу Гьурайради авурди я адаз. Яни رسول الله صلى الله عليه وسلم дуьньядилай фейила кьулухъ Аиша 48 йис кьван яшамиш хъхьанва дуьньяда илим чукӀуриз, Пайгъамбардивай къачур, عليه الصلاة والسلام. Дуьньяда авай кьван папар, рушар, мукьвабур, адан хтулар, вахан аялар, стхадин аялар, хтулрин, гьабур къвез гьадисар къачузвай тир адавай. Дуьньядиз илим, нур чукӀурнавай инсан я. Йифди ибадат ийиз, юкъуз сивер кьаз, зикр ийиз, Къуръан кӀелиз ва гъиле гьатай са шей вичин нен тийиз, гьасятда садакьаяр гузвай са инсан тир. Аллагьдикай кичӀе. Дуьньядилай фидайла, асгьабияр къвез тариф ийизвай ма, вич дериндай шехьиз икӀ лугьудай: садан рикӀел алачир, рикӀелай алатнавай са махлукь хьанайтӀа, къван хьанайтӀа, накь хьанайтӀа, Аиша, яни инсан хьаначиртӀа лугьуз, кичӀела Аллагьдикай. Абдуллагь бин Аббаса лугьудай: къайгъу жемир, вун Аллагьдин Расулдин, عليه الصلاة والسلام, виридалайни рикӀиз кӀани инсан я лугьудай. Амма вич дериндай шехьдай тир. Имам Абу Давуда Аз-Зугьд ктабда риваят ийизва, Аиша са къуз шехьзавай лугьуда, лугьузвалда: зун и таралай пеш хьанайтӀа. ВикӀегь дишегьли тир. Са къуз икӀ лагьана: يا رسول الله, итимри дяве ийизва, гъазават ийизва, сувабар къазанмишзава. Чнани дяве ийидани квехъ галаз, иштирак ийидани? Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, лагьана: куь жигьад гьаж ва умра я лагьана. Ва Расулуллагьди, عليه الصلاة والسلام, бязи чкайриз тухудай тир. Хер алай инсанриз далудаллаз яд ялдай тир гьабуриз, къуллугъ ийидай тир. Эгер Аишадин, Аллагь адалай рази хьурай, илимдикай, адан факъигьвиликай, чирвиликай раханаз хьуй, лугьузва Абу Муса аль-Ашариди, Аллагь адалай рази хьурай, Мединада авай алим асгьабийриз са шей четин хьайила, гьадан патав фейила, жаваб жагъидай тир лугьуда. Фикир це, Мединадин алим асгьабийриз чин тир шейэр гьадаз чизва. Аишадин хтул тир Урва ибн Зубайр лугьузва, вичиз Къуръан ва гьадисар Аишадилай пара чидай инсан чидачир лугьуда. Ва гьакӀни арабрин шиирар. Лугьузва табиин тир Къабисади: Аиша виридалай пара чирвал авай инсан тир. Виридалай чӀехи сагьабийри гьадавай хабар кьазвай тир. Лугьузва табиинри, Умар ва Усманан девирда фетва гузвай тир. Яни фетва лагьайла, им алимдин дережа лагьай чӀал я. Та дуьньядилай фидалди, Аллагь адалай рази хьурай. Лугьузва имам аз-Зугьриди, رحمه الله, дуьньяда авай кьван папарин илим кӀватӀуртӀа, лугьузва, Аишадин илим гьабурун илимдилай пара я. Ибн Абдулбарр лугьудай алимди лугьузва, رحمه الله, вичин девирда, яни Аишадин девирда, Аллагь адалай рази хьурай, пуд шейинал тек, яни хкатай алим инсан тир лугьуда. Фикъгьдал, яни гьалал-гьарам, медицинадал ва гьакӀни арабрин шииррал, шиир чизвай тир, яни араб чӀал виридалай хъсан чизва лагьай чӀал я. Имам аз-Загьабиди лугьузва, Мугьаммад صلى الله عليه وسلمдин умметда, гьатта дуьньяда авай кьван, яни Адам пайгъамбардилай гьиник, вичиз чидач лугьуда Аишадилай илим пара авай дишегьли. Ам гьаждал фейила, палаткада жедай тир, дуьньяда авай кьван гьажияр къвез пердедин кьулухъай суалар гудай тир. Ва адан патав стхадин аялар, вахан аялар, мукьвабур ва папар агатиз илим ва гьадисар къачудай тир. Аишади, Аллагь адалай рази хьурай, رسول الله صلى الله عليه وسلمди рахайвал дегиш тавуна 2210 гьадис риваятнава. Мединада гьадисар пара риваятнавай алимар ирид я ва им гьабурукай сад тир, Аллагь адалай рази хьурай. Алимри лугьузва, садавай гьадисар пара хуралай авур, Къуръан хуралай чидай, шиир хуралай чидай, медицина хуралай чидай, садавай факъигь, яни фагьум авай. Лугьузва хьи, и дуьньядал вири папарилайни факъигь, фагьум авай дишегьли тир лугьуда. Ва гьадан фикъгьдикай, илимдикай я, итимдинни вичин юлдашдин гъил-гъили галукьайтӀа, яни хам-хамини галукьайтӀа, дастамаз чӀур жезвач лагьана. Вучиз лагьайтӀа адаз кӀуьд йисуз Пайгъамбардихъ галаз, عليه الصلاة والسلام, яшамиш хьана адаз чизва. Ва гьакӀни шиирар пара чида лагьайла, яни арабрин тарих пара чизва лагьай чӀал я. Ва Расулуллагьдин, عليه الصلاة والسلام, уьмуьр тухвайвал. Ва гьакӀни Расулуллагьдилай кьулухъ, عليه الصلاة والسلام, 40 йисалай виниз яшамиш хьанва. Яни Абу Бакр, Умар, Усман, Алидин тарихар акунва. Ам рахадайла, хутӀба гудайла, акурбур лугьузва, адалай мез авай инсан акур туш лугьузва. Фасагьат авай, балагъат авай, красноречие авай. Са къуз адан хтул тир Урвади икӀ лагьана: я диде, лагьана, зун ажайиб туш, лагьана, ваз виридалай пара илим ава ман. Вучиз лагьайтӀа вун Расулуллагь صلى الله عليه وسلمдин уьмуьрдин юлдаш я, Абу Бакр Сиддикьан руш я, Къуръан, гьадисар ва шиир чир жедайвал я. Заз аквазва хьи, вун, ваз медицинани чизва. Ваз им гьинай чир хьана лагьайла, вичин къуьнел гъил эцигна лагьаналда: Ай Урайя, яни гъвечӀи Урва лагьай чӀал я. رسول الله صلى الله عليه وسلم уьмуьрдин эхирда фад-фад начагъ жезвай, дуьньяда авай кьван инсанри гьадаз векьер, къаларикай дарманар ийиз ракъурдай лагьана, вич тамашзавай тир Расулуллагьдиз عليه الصلاة والسلام, дава-дарман ийизвай тир, гьа гьанлай чир хьанвайди вичиз. Яни ада къе ийизвай хьиз, итимри вилик, духтур вилик фена кӀелнавай туш. Са къваз и Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم чан аламаз женнетдин шад хабар ганвай сагьаби тир, Саъд ибн Аби Ваккъас лугьудай сагьаби, Аллагь адалай рази хьурай, дуьньядилай фейила, Аишадиз رضي الله عنها, гьадал жаназа ийиз кӀан хьана лагьана хьи, ам мискӀиндиз гъваш, зани жаназа ийин инал. Асгьабри инкар авуна лагьана хьи, мискӀинда жаназаяр ийидан шей я лагьайла, Аишади абуруз икӀ лагьана: вуч фад рикӀелай физвачни куьн лагьана. Расулуллагьди عليه الصلاة والسلام Байдадин хва Сугьайлал мискӀинда жаназа авур тушни лагьана. Фикир це, асгьабрин рикӀелай фенва Аишадин ваъ, رضي الله عنها. Имам Агьмада аз-Зугьд ктабда риваятзава, лугьузва, Аишади, Аллагь адалай рази хьурай, лагьаналда: من أسخط الناس برضا الله كفاه الناس، ومن أرضى الناس بسخط الله وكله الله إلى الناس. Ни Аллагь Тааладин разивал къазанмишзаватӀа, инсанриз хъел атайтӀани, Аллагь Таалади ам инсанрикай хуьдайди. Ни инсанрин разивал къазанмишзаватӀа, Аллагь Тааладиз хъел атайтӀани, Аллагь Таалади ам инсанрал вегьидайди. Яни Аллагь Таалади адаз куьмек хъийидай туш. Ва гьакӀни, Аллагь адалай рази хьурай, лугьудай тир: куьне виридалай хъсан ибадатдиз фикир гузвач гьа, амани скромность я лугьудай. Яни жув-жув вине акьун тавун. Ва лугьудай тир, Аллагь адалай рази хьурай: куь аялриз шиир чир ая, мез ахъай жедайвал. Ва лугьудай тир: أمروا أن يستغفروا لأصحاب النبي صلى الله عليه وسلم فسبوهم. Аллагьди абуруз эмир гайи тир, Мугьаммад صلى الله عليه وسلمдин асгьабийриз багъишламиш тӀалабун, гьабурун тариф авун, гьабурукай хъсан рахун, амма абуру абуруз себ гана. Ва гьакӀни хас сифетрикай я Аллагь سبحانه وتعالىди умметдиз гьарамарнавайди Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم дуьньядилай фейила кьулухъ адан юлдашар къахчуз. Са юлдашни Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام дуьньядилай фейила кьулухъ гъуьлуьз хъфей тушир, Аллагь Таалади гьарамарнава лагьана. Ва гьакӀни абур муъминрин дидеяр я лугьуз. رسول الله صلى الله عليه وسلمдин рикӀиз эзият тахьурай лугьуз. Вучиз лагьайтӀа ам, яни رسول الله صلى الله عليه وسلم, виридалайни гъейратлу инсан хьанвайди я. Юлдашри гьижаб алуддай тир, итимри вилик акъатдай тушир. Са сефер Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم вичин юлдашдихъ галаз деведаллаз фидайла, деве алабар хьана. Пис акьуна чиле. Са сагьаби зверна Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин патав лагьана: Я رسول الله, вуч хьана ваз? Лугьузва: паб къарагъар ая. Ва сагьаби вичелай пек хтӀунна, вичиз чилел алабар хьанвай رسول الله عليه الصلاة والسلامдин юлдаш таквадайвал, винел пек вегьена, кьуна къарагъар хъувуна. Яни гьатта асгьабриз чизва хьи, رسول الله صلى الله عليه وسلمдин рикӀиз эзият физвайди гьадан паб акурла. Ва Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم лугьудай: камил иман авай итимар пара хьанвайди я, яни пайгъамбарар, салигь, сиддикьар пара хьанвайди я. Амма папарикай кьуд я лугьудай. Фиръавнан паб тир Асия, Имранан руш тир Марьям ва رسول الله صلى الله عليه وسلمдин сад лагьай юлдаш тир Хадижа ва رسول الله صلى الله عليه وسلمдин руш тир ФатӀима, Аллагь рази хьуй абурулай. Ва Аиша лугьудай, и арабриз виридалайни багьа, виридалайни хуш къвезвай дадлу тӀуьн хьиз я лугьудай заз и папарин арада ам. Ва Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдилай хабар кьур чӀавуз: Я رسول الله, ваз виридалайни пара кӀанзавай инсан вуж лагьайла, Аиша лагьана. Итимрикай вуж лагьайла, гьада буба лагьана. Алимри лугьузва, яни ам пак, михьи, саф дишегьли тирвиляй Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдиз пара кӀан хьанвайди я. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдиз ам пара кӀан хьанвайди хьи, Аллагь Тааладиз ам пара кӀанзавайвиляй. Имам аз-Загьабиди лугьузва хьи, и хабарар сагьигь я, рафизийриз дакӀан хьайитӀани, зиндикьриз, кафирриз и кӀвалах дакӀан ятӀани. ШейтӀанар хьтин, иблис бязи инсанри дуьньяда Абу Гьурайра ихьтинди я, Аиша ахьтинди я, Абу Бакр, Умар ихьтинди я лугьуз рахазва, абуруз дин арадай акъудиз кӀанзавайди. Ва чебни рагъ уф гана туькӀуьриз кӀанзавай инсанар я, Аллагь Тааладин нур туькӀуьр жезвайдини. Са сефер Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин руш тир ФатӀима вичин бубадин патав атайла, Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام адаз икӀ лагьана: ألست تحبين ما أحب؟ Ваз заз пара кӀанзавайди пара кӀанзавай тушни? ФатӀимади лагьана: Эхь. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم икӀ лагьана: فأحبي هذه, не им пара кӀан хьухь лагьана, Аиша къалурна. амирул муъминин тир Умар ибн Хаттаб رضي الله عنه, яни رسول الله صلى الله عليه وسلم дуьньядилай фейидалай кьулухъ гьабурун кӀвалериз пул ракъурдай тир ва Аишадиз гьамиша 2000 артухна ракъурзавай тир. Лугьудай: إنها حبيبة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Гьакъикъатда ам Расулуллагьдин гьабиба я лугьудай, яни виридалайни пара кӀанзавайди. Али ибн Аби ТӀалиба лугьузва, Аллагь адалай рази хьурай, эгер мусурманрин, яни уьлкведин чӀехи халифа дишегьлийрикай жезвай тиртӀа, Аиша хьаназ кӀанзавай тир. Ва лугьудай: ам куь пайгъамбардин юлдаш я лугьудай уьмуьрдин, дуьнья ва ахиратда. Усейд ибн Гьудайр лугьудай сагьабиди лугьудай тир, Аллагь адалай рази хьурай: Аллагьди ваз хийир жаза гуй. Валлагьи, гьар сефер вун кӀеве гьатайла, Аллагь Таалади аятар ракъуриз пайгъамбардиз, عليه الصلاة والسلام, мусурманриз вун берекатлу жедай тир лугьудай. Алимри лугьузва, бес Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьаначни, Аишадин мисал сериддин мисал я. Серид арабриз виридалайни багьа, пара кӀанзавай хуш тӀуьн тир. Яни алимри лугьузва хьи, и гьадисдилай къачуна, яни Аиша رضي الله عنها вири папарилай афзал, хийирлу дишегьли я ва Расулуллагьдиз виридалайни пара кӀанзавай. Аллагь адалай рази хьурай. Ва са шакни авач, эгер эсил несилдин патай килигназ хьуй, виридалайни хийирлу дишегьли ФатӀима я. Вучиз лагьайтӀа адан буба Расулуллагь Мугьаммад صلى الله عليه وسلم я ва Аишадин буба Абу Бакр Сиддикь я رضي الله عنه. Ва гьакӀ ятӀани, яни гьи кьил, гьа кьил, яни чи ислам диндин душманар авайди я, шейтӀандин, иблисдин кьушунар. Яни Аишадикай, Аллагь адалай рази хьурай, яни лагьай гафар хьайиди я, ам ихьтинди я, ахьтинди я. Яни абурун ихтилат Аишадихъ галаз авай туш. Ихтилат Пайгъамбар صلى الله عليه وآله وسلمдин хизанбиябуриз кӀанзавайди я. Ва Аишади 2000-лай виниз гьадисар риваятнава эхир. Гьа гьадисар арадай акъудиз кӀанзавайди я. Абурун кӀвалах Пайгъамбардихъ галаз я, عليه الصلاة والسلام. Аишадихъ галаз авай кӀвалах авай туш. Алимри лугьузва, ижма я. Яни гьи кьил, гьа кьил алимри са гафуниз лагьанвайди я: Аишадикай пис рахазвайбур кафирар я, зиндикьар я, мусурманар туш. Гьатта капӀзаваз хьайитӀани абур кьулухъ капӀ жезвай туш, кьилени мусурман сурара кутазвай туш гьа. Ва я абуруз жаназа ийизвай туш, ва я рагьмет тӀалабзавай туш Аллагьдин патай. Вучиз лагьайтӀа Аллагьдинни ва Расулдин душман пара кӀан хьун гьарам я ва диндай акъатзавай амал я. Ал-Халлалан Сунна ктабда имам Маликан гафар риваятзава, лугьузва хьи: الذي يشتم أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ليس له سهم أو قال نصيب في الإسلام. Имам Малика лугьузва хьи, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин асгьабийриз пис рахазвайди, себ гузвайди, адаз ислам динда пай авай туш. Ва Аишадикай рахазвайди, са шакни авач, кафир я, вучиз лагьайтӀа Къуръанда Аллагь Таалади ачух-ашкар ам михьивилиз акъуднава адаз буьгьтан вегьей вахтунда. Ва гьикьван аятар атанва гьадан бедекай, вун Къуръандик инанмиш туш лагьай чӀал я. Ва эхирда, фарз я Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин хизан пара кӀан хьун, адан асгьабияр пара кӀан хьун, гьабурукай хъсан рахан ва гьабур багъишламиш тӀалаб авун ва рагьмет тӀалаб авун. Ва им дин я, иман я. Ва чи дин агакьарнавайбурни гьа гьабур я, Аллагь адалай рази хьурай. Аллагьдивай سبحانه وتعالى тӀалабзава чун къияматдин юкъузни гьабурухъ галаз санал къарагъар хъувун, гьашр хъувун. Ва чаз, мусурманриз, гьабур пара кӀанзава лугьуз Аллагьдивай за тӀалабзава Мугьаммад пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин шафаат къисмет авун. Амин. Ва إن شاء الله, муъминрин диде тир Аишадал, Аллагь адалай рази хьурай, буьгьтан вегьей вахтунда Мединада, гьа кьиса, إن شاء الله, кьилди тарсуна рахада чун. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.